Амилаҭтә традициақәеи акультуреи реиқәырхара, аԥсуа-абаза жәлар ретнокультуратә акзаара арӷәӷәара уҳәа аԥсуа-абаза конгресс аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа маҷым. Аколлектив русура амҽхак еиҳа-еиҳа идырҭбаауеит. Аԥсуа-абаза конгресс ауснагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба иазгәеиҭеит аконкурс амҩаԥгараҿы ишыхадоу аидеиа ҿыцқәа змоу, активра аазырԥшуа, змилаҭтә ҵас қьабзқәа ҳаҭыр рықәызҵо, ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа иалԥшаара. Ҳгәы иаанагоит, аконкурс аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥаҳго аԥышәарақәа ирылҵшәаны зегь реиҳа ари аусура ианаало згәы азыҳәа акандидат ҳаԥшаауеит ҳәа. Ҳара баша аусзуҩ иакәӡам ҳзышьҭоу, ҳкоманда иахәҭакхо аӡәы ҳәа ҳзықәгәыӷуа иоуп. Ари аҭыԥ аҟны сара избо ҳколлега активра злоу, зегь зеиԥшым, ақәҿиара аиура иашьҭоу, зыхшыҩ ҵару иакәны дыҟоуп. Убри азы ҳара иҳавагыларц иаҳзыԥшуп ауаҩы уникалтәиу, ҳкультура иахьӡыӡаауа, арҿиаратә хәыцшьа змоу иакәзароуп. Иара убасгьы ҳхаҭақәа алшара ҳауеит зхаҭалатә ҟазшьақәеи зпрофессионалтә ԥышәеи зегь рыла аконгресс ахыдҵақәа рынагӡара иақәшәо акандидат далҳаԥшаарц. Насгьы аконкурс аԥышәарақәа рыбзоурала акадратә резерв ҳзышьақәыргылар ауеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Иара убас Инар Гыцба инаҵшьны иазгәеиҭеит, аицлабра аԥҟарақәа рыла ахатәы бызшәа адырра хымԥадатәиуп. Уи инаҷыдангьы аконкурс иахьынӡауа иаартны амҩаԥгара хықәкы хадақәа ишыруаку. Аԥҟарақәа ракәзар, хә-етапкны ишьақәгылоуп. Актәи аетап аҟны жәабранмза 10 инаркны 12-нӡа аконкурс алахәылацәа ранкетақәа рыдыркылоит. Урҭ нарышьҭыр ҟалоит Аԥсуа-абаза конгресс аелектронтә ԥошьҭахь, мамзаргьы аофис ахь инаргартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Аҩбатәи аетап аҟны анкета алазҵаз онлайн ԥышәара иахрыжьуеит. Акандидатцәа 25 зҵаара рҭак ҟарҵароуп 30 минуҭ ирылагӡаны. Насгьы ахԥатәи аетап ҟалоит, уи аҟны акандидатцәа хаҭала ҳрыцәцәажәоит. Аԥшьбатәи аетап аҟны аконгресс ахантәаҩы Муса Егьзакь иҿцәажәара ҟалоит. Аԥшьбатәи аетап алҵшәақәа рыла иалкаахоит мызкы ҿҳәарас измоу ҩыџьа акандидатцәа. Убри аԥышәара аамҭа анхыркәшахалак, зынӡа ҳәа аусура иаҳго аӡәы далкаахоит. Акандидатцәа азҵаарақәа рҭак аныҟарҵо рхы иадырхәар ҟалаӡом аҭел, иара убас еиуеиԥшым аилыркааратә литература. Ламысла ииашаҵәҟьаны зус бзиа избало, ажәлар ирымадоу ауаҩы дҳаԥшаап ҳәагьы агәыӷра ҳамоуп, иҳәеит Инар Гыцба. Избанзар, аконгресс аусура хадаратәла аԥсуа-абаза милаҭ ретнокультуратә хаҿра аиқәырхара иазырхоуп. Ус анакәха, ажәлар ирыҿцәажәалатәуп, дара ргәы иҭыхо азҵаарақәа ахаҵгылара рыҭаразы. Аицлабра аинтерес зызцәырнагаз еиҳа ихаҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит Аԥсуа-абаза конгресс асаит аҿы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.